wabarakatuh. Gimana kabarnya kalian semua? Semoga selalu sehat terus dan bahagia terus guys. Dan hari ini di rumah ini, di tempat ini ya sayang ya. Di sini lagi. Di sini lagi. Nggak kemana-mana. Kemarin kita pernah bikin 24 jam di kolam renang di sini teman-teman. Kita bangun sebuah kolam lebar banget 3 meter ya guys ya. Dan kolamnya ada di atas itu, kalian bisa lihat. Kolamnya dijemur guys. Bang, cobain 24 jam di teras rumah katanya. Dan hari ini kita akan diam selama 24 jam seharian penuh dan kita akan tidur di teras rumah di sini. Jadi teras rumahku cuma segini aja guys, cuma 1 langkah. Set gitu. 1 langkah emang dekat. Dan Amanda udah tidur duluan guys, tapi nggak apa-apa karena Amanda kan masih kecil, itu jam tidurnya juga belum teratur rasanya. Jadi nanti kita akan taruh di sini kasur, habis itu selimut, habis itu apa lagi bantal, terus juga kita akan masak juga di sini. Dan yang lebih spesial lagi kita punya mainan guys, kita punya trampolin. Nanti kita akan ambil, kita akan taruh di sini ya bener ya. Oke, seperti apa keseruannya? Pastikan kalian tonton video ini sampai selesai. Yuk kita ambil dulu kasurnya. Wadidaw, ini dia kasurnya guys. Kita nggak akan bisa bawa kasur yang besar karena itu berat banget ya sayangnya. Jadi kita pakai kasur yang kecil ini teman-teman. Dan sekarang teman-teman kita akan pasang ini selimut. Selimutnya kayak rompi lagi guys. Nih. Wah, kalau kalian yang sudah nonton kemarin kita bikin 24 jam serba kayak rompi ya guys ya. Nanti untuk persediaan makannya kita taruh mana sayang? Taruh di sini aja deh, nggak apa-apa, di tengah-tengah sementara. Sini aja, pucuk sini aja. Oke, untuk makanannya kita akan buat di sini mini kitchen. Oke. Dapur Tapi kecil gitu. Sebelum itu kita atur dulu trampolinnya. Trampolinnya? Iya. Oke, kita ambil trampolinnya guys. Oke. Wow, ini lumayan besar juga guys. Aduh. Ini trampolinnya sudah jadi teman-teman. Wow, bagus banget. Aluna suka ya. Jadi kemarin tuh sebenarnya Aluna sama Amanda senang banget main trampolin ini guys. Jadi sayang banget Amanda lagi tidur jadi nggak bisa main. Nanti kalau bangun mungkin kita akan ajak ke sini ya. Oke, habis ini isi dengan balon sama bola juga gimana Una? Ya, tunggu di sini Una ya. Mana papi lama banget? Mana nggak tahu mami itu. Aluna, papi di sini. Oh, Ini dia balonnya. Aduh, ye. Ayo. iya. Siap-siap ya. Habis ini papi ambilin bolanya. Oke. Aluna, siap. Oh. Aluna. Iya. Habis. Ada guys. Wow. Sekarang aku ke bawah dulu ya. Jangan dari situ, dari sana. Aku ke bawah dulu ya. Iya, Ya oke. lewat sana lah. Kirain mau terjun guys. Nyungsap ini ke sini bahaya. By the way guys, tadi Amanda tuh sempat bangun. Kita ajak gabung ke sini tapi dia nggak mau, dia nangis karena dia masih ngantuk. Jadi dia milih di dalam sama neneknya. Dia masih pengen bobo lagi, tapi maunya sama neneknya. Wow, Aluna seneng banget ya. Bentar guys, ini sudah mulai malam guys. Jadi aku butuh lampu. Lampu cuy, nyalain cuy. Oh nih. Nih. Tak. Nah, jadi terang kan? Jadi ini aku bawain 1 koper uang tunai. Harta karun para ibu rumah tangga. Isinya kompor guys. Wow. Loh, kamu ngeluarin kompor, kita mau masak. Iya, nanti kita masak di sini. Masak apa? Ya masak mie instan mungkin, masak apa? Mie instan mulu ya guys. Ya kan ini challenge permintaan dari teman-teman semuanya. Kita harus bertahan hidup 24 jam atau seharian penuh, semalaman penuh di teras ini guys. Jadi ini kompornya nanti aku taruh di sini. Di sini aja Pi, biar bersih Pi. Sini aja ya. Oke. Sekarang kamu ambilin makanan yang lain sayang. Oke, tunggu ya. A few moments later. Oh, tolongin. Waduh, banyak banget ini teman-teman. Tolongin cepat, berat. Aw. Wah. Gimana nih? Aku tunggu tentunya banyaknya. Ini banyak sekali guys makanannya guys. Aduh, baru pertama kali ini ya. kayaknya aku kenal nih. Iya, itu kan yang kemarin kita makan, makanan kuning buat Ini sisanya kalian. ya? Iya, Ini buat sisanya, kalian guys. yang belum nonton, cepetan ditonton lagi. Tonton videonya guys. Makan makanan kuning. Selain makan makanan kuning kita juga pernah Punya bikin banyak makan sekali. warna lain. Ya Makanan kan? warna, makanan bentuk, Bentuk, makanan bener. huruf juga kita punya sayang ya. Kita pernah Jadi, bikin videonya. abis ini kalian tulis lagi komen di bawah kita harus buat video apa.
Kalian yang tentuin, Oke. kita yang buatin. Iya dong. Nah, ini sudah tempat tidur kita sudah selesai, tempat main anak-anak juga sudah selesai, dan dapur kecil kita juga sudah selesai. Kalau gitu sekarang aku akan kasih lihat ke kalian, ini adalah kamar baru kita. Yeah. Hai guys, subscribe guys. Amanda sudah bangun teman-teman. Amanda mau main trampolin. Mana trampolinnya? Itu sama kakak Una mau main ya? Ayo. Let's go. Ayo Amanda. Buka dulu nih sayang. Set. Ayo Amanda masuk Amanda sini. 1, 2. Ya. Tidak masuk. Oke, ditutup biar aman. Itu anak-anak seneng banget deh guys. Aluna lapar, Pi. Aluna lapar, Amanda juga Mami juga lapar. bilang lapar. Amanda mau apa? Kakak Una mau sosis juga. Nih, mam dulu ya. Langsung lahap. Rambutnya berantakan. Minum apa Una? Air. Habis ini kita mau masak mie guys, karena aku udah lapar banget. Jadi nanti kita mau dinner. Aku mau minum yang ini guys. Aku Ini juga. air jeruk. Aku juga. Air jeruk. Bismillahirrahmanirrahim. Mau. Enak banget guys. Manda mau nyobain punya papi. Aku tuh takutnya hujan. Ini udah angin-angin. Mudah-mudahan mendung. tidak hujan ya, karena di langit Amin. itu sebenarnya nggak kelihatan bintang, tapi mudah-mudahan nggak hujan lah. Terus juga aku paling takut nyamuk guys. Nanti tanganku bentol-bentol. Tapi aku punya solusinya. Apa? Supaya nggak digigit nyamuk. Apa? Tunggu, aku ambilin di sini dulu ya. Tunggu sini. Nah ini dia guys. Supaya nggak ada nyamuk kita kasih ini. Nanti dulu kan mau masak bapak, sama makanan dong Oh pak. iya. Nanti kasih. Tapi nggak apa-apa nih taruh di luar ruangan. Nggak apa-apa. Nggak hanya di ruangan aja. Kalau di luar ruangan harusnya kamu jangan pakai baju warna kayak gini, pasti dicari sama nyamuk. Kenapa gitu? Pakai warna yang cerah. Nyamuk tuh kan suka di tempat yang gelap-gelap guys. Kalau gitu aku masak mie aja dah. Aku mau Nih minum. teman-teman, kita mau masak dulu guys. Yeay, Amanda udah mandi ya. Coba sayang papi duduk. Wangi banget. Wangi guys. Ini kok belum sisiran tapi Balonnya terbang. Waduh, balonnya terbang. Sekarang aku lapar banget. Tadi kita udah masak mie ya teman-teman ya. Nih kalian bisa lihat nih. Wow, mie-nya enak. Bentar lagi kita mau makan. Aluna mau makan juga. Makan Mau dong. makan apa? Yupi. Ini Amanda mau Yupi juga. Makannya Yupi. Yupi juga. Nih, Mami kamu mau makan Yupi. yang ini satu berdua aja ya. Enggak, mami mau kerupuk aja. Kerupuk ini. Iya, biar langsing gitu loh kalau kena angin juga. Oke teman-teman, sekarang kita mau makan dulu guys. Alhamdulillah teman-teman, akhirnya kenyang juga dan sekarang kita mau makan dessert. Ini adalah klepon. Oh, aku lagi ngomong mau suap-suapin aja. Ini klepon nih, kamu suka klepon nggak sayang? Suka. Amanda mau. Guys, kakak Una lagi tidur dia guys, kecapean tuh. Nggak apa-apa, dia bubuk duluan. Ya Una ya, bubuk ya. Udah ngantuk. Habis ini kita juga mau tidur guys. Jadi ini adalah klepon, tadi kita beli di depan ada yang jualan guys. Ini dalamnya Kelapa. itu ada apanya? Gula Kelapanya. merah. Gula merah ya. Itu gimana caranya masukin gula merah ke dalam sini Jadi sayang? waktu adonannya anget-anget gitu, Mm-mm. kan nggak ngerata tuh, blok diginiin, kasih gula merah yang batu-batu, dibulet-bulet cemplungin gitu. Nanti pas digigit kan dicemplungin tuh, pasti gula merahnya kan mencair di dalam. Pas digigit, ces. Pokoknya penjelasannya susah guys. Yang penting kita makan aja. Pokoknya gitulah.
Kita mau selesain makan dulu. Ya. Habis ini kita mau langsung istirahat di sini guys. Ingat ya, pakai selimut supaya tidak ada nyamuk. Ini percuma juga disemprot karena tempatnya outdoor. Jadi nggak mempan guys, nyamuknya pasti selalu datang. Depannya sawah lagi. Guys, Amanda udah tanya. Amanda udah kenyang. Kalau gitu sekarang kita mau beres-beresin ini supaya nggak kena tendang nanti pada saat tidur guys. Nah ini harus diberesin dulu kompornya. Terus ini. Amanda mau minum dulu. Minum ini. Halo. Bukan. Yay. Minum. Nanti kalau tengah malam pada minta susu gimana, Pi? Dibikinnya susu ke dalam, nanti kita balik lagi ke sini. Kamu ya? Aku nggak mau. Oke lah guys, karena aku selalu bikinin anak-anak susu ya guys ya. Yuk sekarang kita tidur aja yuk, istirahat yuk. Let's go. Yuk, mudah-mudahan ini nggak hujan guys. Kalau hujan ya nanti kita akan lari ke dalam ya. Nih, aku tidur di sini aja guys. Nih, Mami di mana? sini. Pinjam bulingnya. Amanda tidurnya gimana sini sama papi? Gini ya. Oke lah teman-teman, terima kasih yang sudah nonton. Klik tombol like-nya dan subscribe karena subscribe itu gratis guys. Kita menuju 2 juta subscriber teman-teman. Ingat tulis komen di bawah. Kita harus diam 24 jam di mana lagi. Kalian yang tentuin ya. Nanti kita akan buatkan videonya buat kalian. Terima kasih yang sudah nonton. Sampai ketemu di video berikutnya. Dadah. Ayo tidur. Manda jangan lupa berdoa, Una jangan lupa berdoa.